Hello again, everyone. Mwaswera bwanji nonse. Once again, it is a real joy to be able to share with you the good news of the gospel of our Lord Jesus Christ. Kachiwirinsotu ndi chinthu chabwino ndi chamtengo wapatali kuti ndigawane nanu uthenga wabwinotu wa Ambuye wathu Yesu Khristu. I would like to read words written in the Bible by the Apostle Paul in Galatians chapter 2, verse 20. Inetu ndikufuna ndiwerengetu mawu olembedwatu ndi mtumwi Paulo kwa Galatiya chapter 2 verse yake ya 20. The life I now live in the flesh, I live by faith in the Son of God, who loved me and gave himself for me. Ndipo pa Galatiya chapter 2 ndime yake ya 20 akunena kuti moyo umene ndili nawo tsopano mthupi ndili nawo mchikhulupiriro cha mwana wa Mulungu amene anandikonda nadzipereka yekha chifukwa cha ine. Paul tells us that he was now living a new life, a different life. Paulo tsopano akutiuza kuti iye akukhala moyotu watsopano, moyo wosiyana. As a religious leader, he had religion but no reality. Monga mtsogoleri wa chipembedzo, iyetu anali nacho chipembedzo koma osakhala choonadi. He had good works but no forgiveness for his sins. Iyetu anali odzaza ndi ntchito zabwino komatu analibe chikhululukiro cha machimo ake. Are you tired of the aimless life you are living? Kodi inu ndinu otopa ndi moyo opanda kopitako kapena opanda malingaliro umene inu mukukhala pa dziko lapansi? Are you trying to find pleasure but have no lasting satisfaction? Kodi inu mukuyesetsa kuti mukapezetu zosangalatsa moyo komatu zimenezotu sizikutha kufika kumapeto kuti zikhoza kukwaniritsani? Are you trying to find peace but your sinful life brings only heartache and sorrow? Kodi inu mukuyesetsa kuti mukanapeza mtendere koma moyo wanu wauchimo ungobweretsa zowawa zokhazokha komanso zopweteka? Why not discover like the Apostle Paul did on the Damascus road? Koma inu bwanji osapeza chimene mtumwi Paulo anachipeza pa njira yopita ku Damasco? That the Lord Jesus Christ, the sinless Son of God, is the answer to your every need. Kuti Ambuye Yesu Khristu mwanatu wosachimwa wa Mulungutu ndiyetu yankhotu la chosowa chanu. Paul realized that in spite of his sinful life, the Lord Jesus Christ really loved him. Paulo anadziwa kuti ngakhale iye anali munthu wochimwatu, Ambuye Yesu Khristu amamukonda iye. Christ's love is so great that he willingly went to Calvary's cross. Chikonditu cha Khristu ndicho cha mtengo wapatali kwambiri kuti iyetu mwakufunitsitsa konse anapita pa mtanda. He shed his precious blood and died in the place of the guilty. Iyetu anakhetsa mwazi wake wa mtengo wapatali nafa m'malotu mwa munthu wochimwa. He became our substitute and he died for us. Iyetu anakhala mlowa m'malo mwathu ndipo anafa kufa chifukwa cha ife. Paul, realizing this, could say, he loved me and gave himself for me. Ndiyetu Paulo anazindikira zimenezi ndipo iyetu anatha kunena molimbika mtima kuti iye anandikonda ine nadzipereka yekha chifukwa cha ine. Jesus paid the ultimate sacrifice in laying down his life for us at Calvary. Yesu Khristu anaperekatu nsembe yoposa nsembe zonse, nsembe yapamwamba pamene iyetu anafa pa mtanda kutifera ife. On the third day, God raised him from the dead. Pa tsiku lachitatu Mulungu anamuukitsa iye kwa akufa. Why not repent of your sin and put your faith in a living Savior who is waiting to save you now? Bwanji inu osalapa machimo anu ndi kuyika chikhulupiriro chanu pa mpulumutsi amene ndi wamoyo, amene mpaka na pano akudikirani kuti inu muchite zimenezi. God is offering you a new beginning. Mulungutu akukupatsani inutu chiyambi chatsopano. A new life. Moyo watsopano. A reason for living and hope in death. Komatu chifukwa chimenenso inu mwene akukhaliratu moyo pa dziko lapansi ndi chiyembekezo komanso chifukwa chimene inu mwene kuyidikirira imfa popanda mantha ena aliwonse. He is offering you right now eternal life and a place in heaven when you die. Pompanotu akukupatsani moyo wosatha komanso kumwamba
malo osatha pamene inu mumali. Will you trust the Lord Jesus Christ today and be able to say like Paul? Kodi inu muyika chikhulupiriro chanu pa Yesu Khristu mu tsiku la lero ndipo mukhoza kukwanitsa kunena ngati mmene Paulo ananenera? The life I now live in the flesh, I live by faith in the Son of God, who loved me and gave himself for me. Moyo umene ine ndikhala mthupi limene tsopano ndimakhalatu mwa chikhulupiriro cha pa mwana wa Mulungu amene anandikonda ine nadzipereka yekha chifukwa cha ine. It's your choice what you do with Jesus Christ today. Ichi ndi chisankho chanu chimene inu muyenera kuchipanga zimene mungapange naye Yesu Khristu mu tsiku la lero. Many thanks again for listening, and may you today trust the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Aziko mukwambiri kachiwiri chifukwa cha kumvetsera, ndipo ndikupemphani kuti mupange chisankho cha kukhulupirira Ambuye Yesu Khristu kukhala mpulumutsi wanu.